عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما خير رسول الله. Айшат айта, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала ихтияр бермеди. بين أمرين, эки затны арасында сайла, къара, къайсын сюесен деп. إلا اختار أيسرهما. Пайхаммар енгилин сайлай эди деп айта. Оьзюню умматына да енгил болсун деп айта. ما لم يكن إثما, шонда гюнагь болмаса деп айта. Гюнагь болагъан зат буса, فإذا كان إثما كان أبعد الناس, лап да шо гюнагьдан арек болагъаны бола эди инсанлардан. وما انتقم, бир заманда да Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю саялы ачув алмай эди деп айта биревден де. إلا أن تنتهك حرمة الله. Аллагьу Тааланы гьюрматын ер этип тюгюл эсе дей бир адам. Аллагь сыйлагъан затны мысгъылласа, шо вакъти Аллагь учун деп айта. فينتقم الله, فينتقم, ачув ала эди шондан, لله, Аллагь учун деп айта. عز وجل. Аллагь бар, Аллагь этер, огъар да къоймай эди. Неге? Ислам динни мысгъыллама къоймайбыз. Гелип, межитге гелип бирев тюкюрюп айланма къоймайбыз. Межитге гелип башгъа затны этме къоймайсан. Эдебин сакъла дейсен. Али асгьаба радияллагьу ангьу хабар эшитгенсиз. Бир адамдан дав этип турагъанда капир булан йыгъып, шо хынжалны зат этме айлангъан заманда тюкюрюп къойгъан бетине Али асгьабаны. Шо заман Али асгьаба атылып туруп къалгъан деп айта. О заман айтгъан асгьаба: «Я, неге оьлтюрмединг ону?» — деген. «Мен ону Аллагь учун оьлтюрме айлана эдим», — деген. «Шо бетиме тюкюрген заманда Аллагь учунлукъ шо ерде бираз тайып, напсым учун ачувум чыгъып оьлтюре къойдум», — деген. «Къоркъдум, — деген, — ачувум чыгъып оьлтюрген алмакъдан», — деген. Башгъасы оьлтюрсюн гьали энни деп, масала. Шолай къоркъгъан, оьзюню этеген заты Аллагь учунлукъдан тая аламы экен деп. О саялы мен бусам да шунда олтургъан, сиз бусагъыз да, мен де охуй бусам да, даим къоркъувда турма тарыкъбыз. Шу мен этеген зат Аллагь учунлукъдан тая алма боламы экен? Шу тая алма бола буса, гьар гюн негетимни янгыртып: «Аллагьым, мен саялы, мен, Аллагьым, мен саялы тюгюл, Аллагьым, сен саялы, Аллагь учун», — деп, «Аллагьым, шуну къабул эт», — деп тилеме де тилеп, шолай негетибизни янгыртып турма тарыкъ. Инсан алдана ала, бир абургъа алдана ала, бир сыйгъа алдана, бир аты чыкъгъанны сюе къоя. Аллагьу Таала шо сыпатлар салгъан инсанны нафсына, табиатына. О саялы, «فإنما يجاهد لنفسه» деп, огъар къазават бар. Уллу къазаватдан, гиччи къазаватдан уллу къазаватгъа къайтып деген. Адам нафсы булан даим къазаватда. Душманлар булан барып бир ябушасан, амма нафсынг булан гече де, гюн де сени янынгда. Ону тарбиялап турмасанг, шолай амалынгны шайтан бузмагъа къарап тура. Аллагьу Таала, я Аллагь, шайтан сюеген амалларын бизден арек этсин, я Аллагь.